Hello, yiem longx yietc zungv mienh muoz camv, laengz zingh camv oc. Ih hnoi meih mbuo aengx daaih nqaang daaih buangh nzunc yie dangc zanc guangv yiem naaiv YouTube. Meih mbuo dauh dauh ni se yiem longx nyei saah? Yie mbuo mv bung dauh dauh se yiem longx nyei oc. Dongh ih zanc naaic 10 hnoi lungh ndiev jiex daaih naaiv yie se haiz mv nangc suangx weic benx zuqc wuov deix nyei wuov janx nyei 8 hlaax saeng-5 norm hnoi naaic, deix nyei wuov yie mingh tengx janx aamx video wuov ninh mbuo zoux cing-jaa mbenc hnaangx wuov. Liuz nor yie se tengx ninh aamx video zoux ziangx mi'aqv. Mv baac dongh ih zanc naaic, deix nyei wuov yie se wuonc qiex aiv nyiex zuqc baengc COVID daaih bieqc taux nyei sin daaih. Liuz nor 10 hnoi lungh ndiev jiex daaih naaiv, wuov deix nyei wuov yie se haiz kouv haic, benx zuqc yie maaih m'nqorngv mun, ga'sie fiex, caux sin mbai lo haaix, laengz caux nyei jaang sietv mbu'zorng zietc zuqc bun yie hnopv tauv qiex mv cuotv, liuz zoux bun yie nyanc lai-hnaangx mv kuv, laengz bueix mueic mv njormh lo haaix hnangv nor. Benx zuqc norm COVID baengc daaih naaiv se gengh kouv dingc aqv oc. Deix nyei wuov haaix dauh meih mbuo deix nyei mv gaengh duqv maaih jiex nor, yie se ih hnoi dorh norm ziangh hoc daaih gorngv deix waac hietv jienv naaiv bun meih mbuo hiuv duqv se wuov da'faanh yietv maaih wuonc qiex aiv yietv zuqc norm baengc daaih naaiv ndongc haaix nyei kouv. Dongh norm hnoi wuov janx nyei เดือน 8 วันที่ 5 naaic, deix nyei wuov yie mingh tengx Janx-Laauv aamx video wuov ninh mbuo zoux cing-jaa mbenc hnaangx, ninh mbuo cingv yie heuc mingh tengx ninh aamx video nor. Yie yaac se mingh tengx ninh aamx video, zorqv video zoux ziangx mi'aqv. Mv baac dongh ih zanc naaic, yie maaih wuonc qiex aiv, wuov deix nyei yie duqv zipv naaic COVID nyei baengc bieqc taux nyei sin daaih. Liuz nor se haiz kouv dingc aqv oc. Wuov deix nyei wuov dongh wuov janx nyei เดือน 8 วันที่ 7 norm hnoi naaic hmuangx deix aqv. Yie mingh taux zoux gong nyei dorngx mingh, wuov deix nyei zoux gau gong duqv yietc mong jiex deix dorngx aqv. Liuz liemh zeih haiz kouv daaih, haiz wuov deix nyei sin nyuiz, haiz sin mbai, haiz butv juangv, haiz m'nqorngv mun, liemh zeih haiz m'nqorngv mong longh lo haaix, haiz kouv dingc aqv naaiv. Deix nyei haiz nyei nqa'haav nqaang diqc daan naaic haiz deix nyei zietc jienv daaih, zoux nyei hnyouv zietc jienv daaih, yie tauv qiex mv cuotv, haiz kouv dingc aqv naaiv. Liuz nor yie mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv. Liuz nor yie lorz norm Tylenol ndie daaih nyanc. Norm Tylenol ndie naaic se nyanc liuz se tengx duqv yietc mong, yietc mong lengh deix hnangv. Liuz nyei baengc naaic daaih haiz kouv jienv daaih aqv, nyei sin haiz kouv jienv daaih aqv. Norm ndie yie nyanc liuz naaic se tengx duqv yietc mong, yietc mong lengh deix liuz hnangv. Hnangv nor liuz naaic yaac tengx mv duqv lauh ndongc haaix. Liuz nor nyei sin yaac se haiz kouv jienv daaih aqv. Haiz hnangv jaax butv juangv nor, haiz sin nyuiz nyei, haiz sin mbai nyei, liemh zeih haiz mv maaih qaqv, haiz mau buoz-zaux lo haaix, haiz kouv haic. Liuz mv baac diev jienv zoux yietc muonz gong liuz nor nzuonx daaih naaic, daaih gengh se kouv dingc aqv, nyorng faaux coux mingh, liemh sin yaac mv nzaaux aqv. Wuov deix nyei daaih zuov bueix aqv. Bueix yietc hnoi hmuangx, bueix lauh dingc aqv. Bueix liuz 11, 12 norm ziangh hoc, zaqc bueix jiez sin daaih, liemh zeih haiz sin zinx, buoz-zaux zinx lo haaix, ninh nyei haiz mau buoz-zaux mv maaih qaqv, haiz sin mun sin mbai lo haaix, se daaih nyorng jienv diev jienv mingh horngc namh. Mingh baac horngc namh liuz se lorz aax ga'naaiv nyanc gaax nor, yaac haiz mv maaih qaqv, yaac haiz mv oix nyanc ga'naaiv. Ninh nyei haiz nyei mv oix nyanc lai-hnaangx yietc deix, haiz kouv dingc aqv naaiv. Ninh nyei mv baac se pienx jienv nyanc i ziex aax lai-hnaangx liuz, ninh nyei diev jienv bieqc zoh mingh, ninh nyei nzaaux dangh sin. Nzaaux ziangx sin liuz se daaih aengx da'nqaang faaux coux bueix aqv. Bueix yietc muonz njang, jiex lungh ndorm ziec ndorm jiez sin daaih liuz yaac se daaih haiz mv longx, yaac se daaih haiz zengv kouv gau. Liuz nor yiem naaic daaih, daaih liemh zeih haiz deix nyei wuov mbu'zorng zietc jienv daaih, haiz hnyouv zietc jienv daaih, deix nyei sin yaac daaih mbai mv haih longx. Bueix jienv yaac se daaih haiz kouv gau, yiem mv yaangh nyei, yaac mv hiuv duqv coux-dueiv yiem haaix ndau aqv. Daaih haiz naaiv jaax nyei horngv naaic daaih guinh nor, m'nqorngv mong longh daaih ga'sie yiem mv yaangh nyei kouv dingc aqv. Yaac mv haih jiez sin daaih mingh horngc namh aqv, benx zuqc kouv gau. Bueix gau yaac se daaih haiz kouv dingc aqv, yaac se daaih butv juangv, deix nyei sin cuotv hanc. Nzien suangx daaih liuz ziangh sin mbiuv mbiuv daaih ndorn nyei, benx zuqc wuov deix nyei norm baengc naaiv bieqc daaih zoux bun yie kouv haic. Yaac se daaih nyorng jienv mingh horngc namh. Mingh horngc namh da'nqaang daaih liuz daaih deix nyei wuov aengx hitv dangh kuonx nor se aav naaiv haiz kouv dingc aqv, diev duqv nor se aengx lorz ndie daaih nyanc, lorz ba'haa ndie daaih hopv tengx zoux bun nyei jaang, deix nyei kuh yiem deix zoux bun nyei haih tauv qiex duqv lo haaix. Mv baac se daaih mv gaengh haiz deix nyei hnangv nor lorqc, mv baac se daaih hiuv duqv gorngv se wuov naaiv kouv dingc aqv. Yie naaiv hiuv gorngv se yie zuqc norm baengc aqv. Liuz nor deix nyei wuov yie za'naaic korv mingh natv jienv Walgreens wuov, mingh guotc bun janx check mangc gaax deix nyei wuov yie cuotv haaix nyungc baengc nor. Daaih hiuv duqv ziangx aqv, yie duqv zipv COVID ziangx aqv, benx zuqc deix nyei wuov mv buoqv baengc bieqc hnangv nor nyei sin daaih zoux bun yie kouv hnangv nor naaiv, yie daaih hiuv duqv nyei wuov deix nyei yie zuqc COVID ziangx aqv. Liuz nor natv jienv mingh deix nyei wuov check naaic COVID test cuotv daaih gorngv se wuov yie naaic positive mi'aqv, yie za'gengh maaih naaiv COVID mi'aqv nor. Liuz nor se daaih korv mingh huaav gong wuov mbuox janx hiuv duqv gorngv se wuov yie maaih COVID baengc, yie mv haih mingh zoux gong duqv aqv. Janx heuc yie zuqc yiem mv biauv, ndongc haaix yaac zuqc yiem 10 hnoi lungh ndiev mv bun yie mingh haaix ndau. Yie daaih yiem mv biauv goux longx yie ganh nyei buonv-sin, goux longx yie ganh nyei sin zaangc. Mbuo ziangx fu'jueiv heuc ninh mbuo mv dungx daaih nitv yie fatv. Yie ganh yaac lorz ga'naaiv buang jienv nyei hmien, mv dungx bun hmuangx doic haaix dauh daaih nitv fatv yie. Mbuo ziangx auv ga'sie wuov yie duqv baengc youz, yie duqv COVID baengc aqv, heuc ninh mbuo mv dungx daaih nitv fatv yie nor. Auv yaac se daaih longc hnyouv nyei goux yie lorqc, daaih ndorm-ndorm muonz-muonz zouv lai-hnaangx uix yie, bun yie nyanc. Yie daaih zorqv yie ganh bingx wuonx jienv horngv gu'nyuoz, nyei mv cuotv 10 hnoi lungh ndiev naaic, daaih mv oix bun hmuangx doic haaix dauh nyiex zuqc baengc weic laaix yie maaih baengc. Yie daaih zuqc diev jienv ndongc haaix nyei kouv yaac daaih zuqc diev jienv yie ganh, wuonx jienv yie ganh yiem naaic horngv gu'nyuoz, leih nqoi hmuangx doic mv dungx bun haaix dauh nitv fatv. Yie mv oix bun ninh mbuo maaih baengc, benx zuqc yie hiuv duqv norm baengc naaiv kouv haic. Liuz nor, yie daaih ndorm-ndorm muonz-muonz naaic se daaih ndongc haaix nyei kouv yaac daaih zuqc diev jienv bingx jienv yiem jienv naaic horngc gu'nyuoz. Ndongc haaix nyei ndoqc yaac daaih zuqc diev jienv. Bueix jienv ndongc haaix nyei kouv yaac daaih diev jienv hnangv. Nqorngv ndongc haaix nyei mun yaac daaih zuqc diev jienv hnangv. Se daaih nyei auv bienh lai-hnaangx daaih bun yie nyanc, maaih wuom daaih bun yie hopv. Hnangv nor daaih pienx jienv yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei hnangv nor. Liuz nyei wuov buangv juqv siec hnoi liuz se daaih haiz longx deix aqv, haiz maaih deix qaqv aqv. Deix nyei wuov mingh nzaaux sin duqv aqv. Liuz nor buangv 10 hnoi lungh ndiev liuz naaic, deix nyei wuov yie se haiz zengv longx camv aqv. Liuz nor deix nyei wuov gong nor, mborqv nzaangc daaih mbuox yie heuc yie se wuov yie longx deix aqv, heuc yie mingh zoux gong duqv aqv nor. Liuz nor a'hmuangx naaic yie se deix nyei wuov haiz henv deix aqv. Liuz nor yie se da'nqaang mingh zoux gong, mv baac se haiz mongh longh nyei lorqc. Nqorngv naaic mv baac se haiz mongh longh nyei, diev jienv se guaih zoux duqv nyei, se daaih mv zuqc nyanc ndie aqv. Liuz ih hnoi naaiv deix nyei wuov yie se daaih haiz mbu'zorng zietc nyei, haiz sin se mv gaengh maaih qaqv ndongc haaix lorqc, mv baac se daaih pienx jienv diev jienv se daaih yie naaiv aengx gorngv deix dien waac hietv jienv naaiv bun mbuox mienh camv hiuv duqv se wuov yie benx norm baengc COVID naaiv daaih ga'sie kouv dingc aqv. Yie deix nyei diev daaih ga'sie kouv dingc aqv. 10 hnoi lungh ndiev naaiv gorngv bangc deix nyei wuov yie se mv zuqc mingh mor, se daaih lorz ndie nyanc diev jienv liuz se daaih douh duqv jiex nyei aqv. Yie mbuo mienh camv meih mbuo dauh dauh hiuv duqv, da'faanh meih mbuo maaih wuonh qiex aiv nyei zuqc norm baengc daaih naaiv ga'sie kouv dingc aqv. Meih mbuo zuqc goux longx meih mbuo ganh nyei buonv-sin oc. Zuqc simv jienv hmuangx doic, zuqc buang jienv hmien, mv dungx mingh nitv hmuangx doic fatv, mv dungx bun meih hmuangx doic butv baengc. Benx zuqc norm baengc naaiv benx daaih naaic kouv hnangv. Meih ganh nduqc dauh benx diev jienv liuz duqv, mv oix bun dieh dauh nyei benx nyei zuqc norm baengc. Gengh se nyei wuov yiem naaiv lungh ndiev naaiv ziex cin ziex laanv janx haaix dauh benx nzengc liuz nor, taux mbuo nyei baengc, taux mbuo nyei sin mbuo maaih daaih yaac mv haih fungc zoux, daaih zuqc kouv ndongc haaix yaac daaih zuqc naaiv diev hnangv. Liuz nor ih hnoi naaiv yie se daaih gorngv deix dien waac hietv jienv naaiv bun mienh camv hiuv duqv se wuov nyei COVID baengc naaiv benx daaih hnangv haaix nor. Liuz nor meih mbuo haaix dauh wuonh qiex aiv wuov, meih mbuo zuqc norm COVID baengc daaih meih mbuo nyei sin naaic haiz hnangv nor, meih mbuo haiz kouv hnangv nor, gorngv deix waac mborqv deix nzaangc hietv jienv ga'ndiev mbuox yie hiuv duqv oc. Yie oix hiuv duqv se wuov meih mbuo nyei COVID baengc naaic caux nyei COVID baengc naaic se daaih fih hnangv nyei fai? Nyei COVID baengc naaiv daaih se kouv dingc aqv. Yie yaac se daaih weic deix nyei wuov korv bangc deix nyei benx gau norm baengc se daaih aav lamh deix ndutv aqv. Se daaih mv zuqc bieqc hungh mor, liuz se daaih aengx maaih maengc ziangh ndaauv mingh nqa'haav wuov hingv. Liuz nor yiem naaiv mingh nqa'haav hingv naaic yie daaih zuqc zoux hnyouv henv nyei, deix nyei wuov borngz yie ganh yiem nyei maengc yiem nyei seix. Ndongc haaix nyei kouv yaac baac mbuo daaih zuqc diev jienv benx zuqc norm baengc naaiv. Ninh bieqc taux mbuo nyei sin daaih, bieqc taux mbuo lungh ndiev daaih, liuz nor mbuo hnangv nor kouv ndongc haaix mbuo se daaih zuqc diev jienv borngz, borngz taux hingh norm baengc oc. Yie gorngv mbuox mienh camv meih mbuo yietv zuqc norm baengc daaih naaic mv dungx gamh nziex, meih mbuo borngz duqv hingh nyei. Meih hnyouv naaic zuqc henv, zuqc borngz taux hingh norm baengc oc. Liuz nor deix nyei wuov hnangv yie gorngv nor, meih mbuo mborqv deix nzaangc gorngv deix waac hietv jienv naaiv mbuox hiuv duqv se wuov meih mbuo nyei COVID baengc hnangv nor da'faanh mbuo maaih liuz. Se gorngv meih mbuo haaix dauh mv gaengh maaih norm COVID baengc wuov, meih mbuo zuqc mbungh longx oc. Simv longx deix oc, mv dungx zuqc norm baengc oc. Yietv zuqc norm baengc daaih naaiv se zingh kouv haic. Yie benx liuz aqv, yie mv gaengh daic. Liuz nor yie se atv deix waac hietv jienv naaiv mbuox bun mienh camv haaix dauh hiuv duqv. Liuz nor ih hnoi naaiv yie se daaih gorngv deix waac hnangv naaiv hnangv oc, bun mbuo hiuv duqv. Diex hnoi nqa'haav hingv mbuo ganh buangh jiex oc. Yietc zungv mienh camv, bye bye, yiem longx yietc zungv hnangv.